Happy midweek, gagayem ken kakabsat ko. Iti bendisyon ti Diyos manen, iti makiadda kanyayo. Kakabsat ko, amuyo nga datayon iti may kapito nga rabi itayo. Nagpintas na kakabsat, nagdaras iti panawon. Patsek nga, dagiti inadal tayo from the past nights kakabsat ket haan nga maput to waste. No diket dagitoy iti malaglagip tayon to, no adan to iti pagsubok tayo, no kayat tayo nga i-share iti padatay nga tayo. Kakabsat ko, kahit kuman nga batian, dagitoy talaga nga nasigasig nga top fan pa nga agbuy-buya iti adal tayo, may panggap iti pangarig. Kahit kuman nga batian, kakabsat ni Ma'am Marites Valdez. Ma'am, happy midweek, God bless you. Kastamat ni Ma'am Miriam Ramos. Kastamat ni Ma'am Aniseta Estimo. Kakabsat ko, patuloy lang kakabsat nga pagbalin tayo nga on fire iti pagbasa ken pag-study iti sasauna. I-share tayo nga ro iti video kakabsat tapno ma-bless mo iti sa bali pa nga tao. Sakbayak pa nga pumano kakabsat ket kung nga i-share iti napintas nga passage nga pagadalan tayo matatang rabi. Mapsarakan man lang dito iti Christ Object Lessons kakabsat page 321 kunana itoy when we submit ourselves to Christ, the heart is united with His heart. The will is merged in His will. The mind becomes one with His mind. The thoughts are brought into captivity to Him and we live His life. Kakabsat ko, no isuko tayo nga talaga iti bagitay ti Diyos. Kini Kristo kakabsat, agbiag tayo na kasken po na. Happy watching kakabsat. He numbers the stars and He calls them by name. He watches the sparrow and the nest whence it came. He cares for the lilies, so lovely to see. Because He loves them so, I know He loves me. He watches the lambs in the fold where they sleep. He cares for the shepherd watching over his sheep. He knows His creations wherever they may be. Because He loves them so, I know He loves me. He numbers the stars and our tears and our smiles. He knows every sparrow and He knows every child. And when I see starlight or birds on the wing, I know my Father loves me and my heart sings. I know my Father loves me and my heart sings.
Naimbag nga orasyo, ayatan na kakabsat ken kayem. Agyaman tayo man iti gundaway, ang mabalin tayo nga dalin dagiti sasao na pa Jesus. Nang nangruna iti nakabsat, agadal tayo iti pangarig kinya pa Jesus sa iti nakabsat. Kada iti nga pangarig dakil iti maited na ipamati tayo, ken mangted iti salunat iti panagdaldalyasat tayo, kabayatan iti panagururay tayo kini apa Jesus. Kada ito nga gundaway iti nakabsat iti panagadal tayo iti pangarig na pa Jesus. Ket kita ante man iti nakabsat iti pangarig iti anak iti ari. Anya dayto nga pangarig nga anak iti ari. Anya dayto iti nakabsat nga makita tayo ken siya sino iti agpabuda. Kada iti nga panagpabuda iti nakabsat iladawan na iti panangawis kanananay niya po Jesus kadagiti tattao idi apanawin na. Kasagbay tayo kabsat nga agtultuloy nga agadal ag dumog tayo tagkararag tayo. Bendito nga Dios sa mami anay langitan. Sika po agubuayan iti pannakamo. Kumamang kami ken ka. Ito dumana po kada kami itinananay apan nakailawlawag. Ito dumua po kada kami iti puso aman nakaawat. Lukatam iti panunot mi. Hagsadag kadi dagiti kinapudno kadagiti puso mi. Nga iso iti mangted salunat iti pamati mi. Agyaman kami iti panangdengeg mo dito akararag mi tinagan ni Pumay Jesus. Amen. Dito ay nakabsat a pangarig. Ket maysa daytoy nga panagpabuda iti ari. Ket daytoy nga panagpabuda iti ari iti nakabsat ado dagiti inawis na. Ket kitaan dayto no anya dagitoy banbanag ken siya sino dagitoy anaawis iti Buda. Lukatan nyo man ay nakabsat iti Biblayo. Daytoy ay nakabsat ket masarakan iti Matthew 22:1 ingana 14 ay nakabsat. Daytoy iti kinunana. Ket ni Jesus simungbat ket kinasao namanen ida. Kadagiti pangarig akong kunana. Ti pagarian ti langit maipadis iti maysa nga ari nambakan na ti Buda ti anak na. Ket inbaon na dagiti adipen na tapno ayaban na dagiti naawis iti Buda. Ngem dida kinayat ti may. Nangibaon manen kadagiti sabsabali nga adipen. Akon kunana, ibagayo kadagiti naawis. Adtoy insaganak ti dayak dagiti bakbaka ken dagiti animal ko a pinalukmeg na partidan. Ket naisagana da aminen, umay kayo iti pagbudaan. Ngem sanda ngayon kankano, ket napanda ti maysa iti pagtalunan na, ket ti sabali kadagiti pagsapulan na. Ket dagiti dadduma tiniliwda dagiti adipen na, ket nagsasauwan da, ket pinapatay dayda. Iti kasta daydi ari nakaunget, ket imbaon na dagiti buyot na, ket pinukaw na dagiti nang papatay, ket pinuoran na ti syudad da. Idin kunana kadagiti adipen na. Ti Buda na isagana, ngem dagiti naawis isuda saan da may kari. Inkay nga rod kadagiti pagsinaan, dagiti daldalan, ken kadagiti suamin a masarakan yunto, awisen nyo ida iti pagbudaan. Ket rimwar dagiti adipen, kadagiti daldalan, ket inurnong da dagiti suamin a nasarakan da. Dakes man wenno naimbag, ket ti pagbudaan napno kadagiti sangaili. Ngem idi simrek ti ari tapno kitaan na dagiti sangaili. Nabigbig na ijay ti maysa tao adi nagpagananay ti kawes iti makibuda. Ket kinunana ken kuana, gayem, apay-apay simrek ka ditoy nga awan pagananay mo maypay iti Buda, ket iso saan a naguni. Idin ti ari kinunana kadagiti babaonen na.
iso pungwenyo dagiti saksaka, ken dagiti imana, ket iduronyo iti sipnget iti ruwar. Ijay addaan panagsangit ken panagngeret-nget dagiti ngipet. Taado dagiti nayaban, ngem basit dagiti mapili. Daytoy ay nakabsat iti pakistoryaan na. Daytoy a pangarig. Pangarig tagpabuda. Pangarig iti anak iti ari. Kuno kitaan daytoy ay nakabsat. Daytoy iti modi nga pangarig nga isu kakabsat iti iablat ni Apo Jesus kadagiti agdengdengeg kenkuana. Ta isuna nga mismo nga ket saan da nga inkan kano dadya awis na iti pannakay salakan. Ngem kitante man ay da nakabsat iti urnos dagiti banbanag a napasamak. Ta daytoy napasamak daytoy kakabsat ket adda dagiti sumagmamano alawlawon na daytoy. Umunay da nakabsat ket isu dayjay isaserreg ni Apo Jesus a nabalegi ijay Jerusalem. Nga inaplagan da iti dalan na ay da nakabsat iti bulbulong dagiti kawes nga isu ay da nakabsat ket nagnan na anakalugan iti asno kakabsat. Kalpas na dayta ket imay sa di templo ket nakita na ay da nakabsat nga aramiden dametten nga balay dagiti paglalakwan, bibisnisan ken palingken na iti nakabsat iti balay na Apo Jesus nga isu ti templo. Isu nga niya tinaramid na daytoy katanya dinalusan na iti nakabsat. Ken sumaruno nga pasamak pay dita. Kabayatan nga magmagdada kadwa na iti adalan na. Ket idi makabatog iti higos. Tumangad na Apo Jesus ket makita na awan kakabsat iti bunga na. Anya tinaramid na inlunod na dayta akayo ay iti nakabsat. Kalpas na dayta dagiti pangulwen sinuludsod da ken kinita da iti nakabsat no sa dino iti naggapuan iti bileg wenno authority na Apo Jesus a mangisuro. Ta dagito ay nakabsat pangpangulwen iti panawon na iti nakabsat naibangunan dan dagijay kadaanan nga tradisyon. Katatanay iti nakabsat daytoy ket inot-inot adupraken na Apo Jesus. Katatanay iti nakabsat saludsoden da no sa dino iti naggapuan iti authority na nuapay nga daytoy napatakderen nga tradisyon a sursuruten da ket dupraken na. Iti sumaruno dayta ket isu dayjay pangarig iti duwa nga anak kakabsat. Nga dayjay maysa nga bilin kunana hana mapan ngem napan. Di may kadwa suruten na ngem panungpalan na saan mo lang nga simurot ay tinagabsat. Kalpas na dayta dayjay pangarig ay tinagabsat iti nadangkok nga agtaltalon. Kadaytoy nga nadangkok agtaltalon ay tinagabsat katanya pinapatay na dagiti naibaon kadayjay nga kaubasan. Ket daytoy iti maudi isunay da nagabsat dayjay pangarig iti anak ti ari. Wenno pangarig ay da nagabsat iti Buda. Daytoy kakabsat nga manipod dayjay isiserreg na Apo Jesus a nabalegi Jerusalem ay da nagabsat inggana dayjay pangarig iti anak iti ari kakabsat daytoy napasamak ijay ayan kakabsat iti lawas nga ni Apo Jesus ket aristuenda. Kung ano kitaan tayo dito kakabsat iso nga dayjay pangarig sumrek daytoy nga iti ipanpaneknek na dita ket dayjay panang madida saan da nga pinatgan dayjay awis na Apo Jesus ay ito nakabsat. Idatan. No, kitaan tayo dito kakabsat na konteksto so nga kunana dayjay in the final parable that of the wedding feast, Jesus again shows how they are wickedly rejecting the kindness and graciousness of God who has invited them to the wedding feast of His Son, Jesus Christ. Kung yung ay nakabsat,
daytoy dadya panangtalikodan, dadya awis iti panakaisalakan. Pananglikod da, dadya kinaimbag ni Apo Jesus. Haanda nga panangawat, dadya panangisalakan na, nga dadya panangawis na Apo Jesus isudan, kaya nagabsat iti pagbudaan, ket sanda nga ingkan kano. No, kitantay ay nagabsat, anya iti ladawan, dadya pangaring. Kitantay man ay nagabsat, anya iti buya ang makita tayo. Anya iti ladawan, daytoy nga pangarig. Kitante man no ko sa ano, dayjay panakaagdan daytoy nga pangarig. Sagbay ito saggaysaen, kakabsa dagiti teksto. Umuna, ijay versikulo 1 kon 3. Daytoy ay nagabsat nga dayjay awis ket saanda nga pinatgan. May kadua, naited manen kakabsat iti may kadua nga awis. Ngem nakaunget da, haanda nga ingkan kano, dadya awis ay ito nagabsat. Da dumapay kung nanda dyan, pinapatay da. Dagitay na panangawis ay ito nagabsat. Ingana nakaunget dadya ari. Sumaruno, ket na ito dahil na nakabsat, iti panangawis. Dahil ito nga awis ay ito nakabsat, uray siya sino iti umay. Nayawis, so nga, nung kitante kabsat talo da di awis. Umuna, may kadua, handa nga pinatgan. Di may katlo kabsat nga awis, amin ang makita da. Kadagiti kalkalsada, na panglawman, managdakdakes man, nawis sa ito ng kabsat. Ken, no sumaruno kabsat, dayjay, simbreken da di ari, iti pagbudaan. Ket nakita na, ngawan iti nakakawus, iti pangbuda. Iti may ka 5 ay nakabsat, adda iti basit nga apil kalpasan iti istorya iti pangari. So ano kita nyo ay nakabsat, dayta iti tabas na daytoy apang ngari. Kita man kakabsat asagay sa dayta. Umuna kakabsat nga awis. Dayjay awis kakabsat nga sanda nga ingkan kano. They refused the invitation. Kung nanay na nakabsat, ijay teksto kabsat nga umuna, kad ni Jesus sing mong batkit kinasaon na manan ida, kadagiti pangari kang kunana, ti pagarian, ti langit, may padis, ti may sangari, ari ng baka na ti Buda, ti anak na. Kat imbaon na dagita dipen na tapno, ayaban na dagiti nawis ti Buda, ngem dida kinayat iti may. Kita nyo ay na nakabsat. Di ari, na naited kakabsat dagiti invitation. Naawis dagiti tattao, adda dagiti listahan, ngem anya kakabsat iti napasamak. Dida kinayat timay. Ang kitin, no datayo ket mapatgan, maawis tayo kakabsat timay sa nga Buda. Ang kitin, itirik na tayo ket napatag. Tapay, naawis ka iti may sa Buda. May kadua, anya napasama kabsat, iti may kadua, nga naited. Kung na di jay kabsat, nagibaon manan, kadagisam sa baling adipen. Akon kunana, ibagayo kadagiti nawis, at tuwin sa ganak, iti dayak, dagiti bakbaka, kan dagiti animal, a pinalumeg na partidan, ket naisagana da, aminen umay kayo ti pagbudaan. Nakita nyo ay na nagkabsat. Dadi ari, insagana na aminan. Nataraken, napalumeg nga baka, kananya bay, nadumapay nga, nadumaduma kakabsat nga makaan, naisagana, kunanan, napartipay amin nga mapartit. Ngem, idinapan iti awis, anya din napasamak, daduma kadakwada iti nakabsat katanya, napan iti taltalon na, daduma kadakwada, napan kadagiti bukod da nga pagsapulan, ket iti dakes na iti nakabsat, dagijay na ibaon, pinariga da pa ida, daduma pinapatay da pa. Kaya nyo ay nakabsat, the invitation was violently opposed. Kinukit kitaan tayo, dahito nga pangari ka din nakabsat, anyan, kasman laeng awan iti panagraemda, kadayjay awis iti ari.
Mas pangarigan ko iti nakapsat. Ket agawis iti presidente tayo. Ni presidente nga Digong kakabsat. Agawis. Ket ibaon na dagiti presidential guard na. Ketatan aramidon dagiti na ibaon nga presidential guard na ket papatayon da. Anya tirik nana. Ay na nakabsat. Hangki din makaungot. Haanda nga engkan kano dagiti awis. Kastoy kakabsat iti napasamak. Ket itatan kalpas na daytay da nakabsat. Iti awis na ited iti siya sino man. Tanugit kitaan tayo ay nakabsat, idin kunana kadagiti adipon na. Ti Buda na isagana, ngem dagiti naawis isuda saan amay kari. Kaya kabsat, anya ti kunana? Naisagana ti Buda, ngem dagiti naawis saan da amay kari. Apay, inggid datulaan ka din kakabsat, anaited iti awis. Kas pangarigan ko man, anaited ti invitasyon, into nubigat, haan kakabsat. Haan nga kasjay. Adayupay, ket na saganan, kakabsat. Tanukit kitaan tayo, o ati sumarunod nga panagadal tayo, no adalan tayo ito ay kakabsat, tayo sa nga pulo, nga birhen nga babae, dito ay nakabsat, dayay daya. Ket naited ay nakabsat, makatawon pa'y isagbayan di daya. So nga atidog kakabsat. Kinitatan, no, kitkitaan tayo daytoy, naited iti imbitasyon, ngem sanda akinayat. Ngem anya timbagana kakabsat, kayo nga road, nang ibawlan diari, kadagiti daldalan, no si asino man ti makita dita, awisin nyo, ket umay ditoy ayan kakabsat iti daya, dayjay kakabsat iti bilin iti ari. Isu nga napanda, kadagiti daldalan, anyaman nga makita da, na imbagman winodakes inawis da, inggana ay nakabsat iti sangaili, napuno iti pagbudaan. Kaya nyo ay nakabsat, ket dayta nga ba numawis kay day, nang nangruna, no iti ari, ket iso tagpabuda, makita na kakabsat, no siya sino tumay. Ket itatan, diyan iti pagbudaan, anya iti pasamak na dayta kakabsat. Idin nga adda di pagbudaan, adda kakabsat iti maysa, nga saan nga nakakawas. Gayem, kunana di versikulo 12, apay-apay, simrag ka dito'y nga awan iti pagan-anay mo amaypay iti Buda. No iti ari di kabsat kat iso tagpabuda, iso iti mangted iti kawas. Hanga katatan nga panawon tayo ay nakabsat nga sika iti gumatang no anya kakabsat iti ikawas mo. Sa lunsodom no anya ti color motif da tapno may bagay mo no anya ti suot mo. Ngem day di nga panawon ay nakabsat saan nga kasjay. No dikit di ari agpadaya itaramiden na iso iti mangted iti kawas. Anyan nga nagsayat, libre ti makan, nasayat iti pagyanan, libre pa iti kawas. Hangkin din na iti nagkabsat, di nagsaya, dayjay, nga man yung kapsat iti napasamak. Wala na. Nga iti simrag, tiari tapno kitaan na iti sangaili, nabigbig na ijay, ti maysa at tao, adi nagpagananay ti kawas amakibuda. Kita nyo ay din nakabsat? Haan nga nagkabos iti makibuda. Naited lang nga ruden, daytoy nga usaren na, haan na pa'y kakabsat ganya. Insuot, anyan nga nagsayat nga ari, inikkanan iti pagkabos na, itaramiden na laeng, kita niya, isuot na dayta, ket mapandi pagbudaan. Ngem, haan na pa'y kakabsat, ngay naramid. Keditatan, idin kakabsat sinita, daytoy kakabsat ngari. So ano, kitaan tayo kung na nagayam, apay tadim ngayon suot, inikang ka. Nagsao ka di, dayjay nga tao, nagulimag. Nagulimag lang nga ito nakabsat. Kitaan tayo,
itinarabid na dahil nga tao, na saan na ani respeto di ari. Iso nga makaungad di ari kabsat. Inikkan na lang nga ruden, iti pagananay nga aramaten na, saan na pa nga insult. It is disrespectful to the king. Awan, iti panagraab na, di ari, ay ito na kabsat. Kanya pa a disgrace in honoring the costume of the king. May sa kakabsat nga saan nga panangingikas kaso, dayjay dayag itiari. Ito na kakabsat. Kalpasan na nga inikkan na katinangina nga ikawis mo. Kalpasan na nga ikan na ka itibado nga aramatam. Kasan na pa kakabsat nga kinalikuguman nga ikabil, hangkitin na ito na kakabsat, may sa nga tungpa kadayjay ari. Anya pa'y, ay na nakabsat iti may katlo, may sa kakabsat a panangipakita iti panagrebelde, iti ayan kakabsat iti ari. Iso nga, anya tinaramid na kinkwa na, reputin nyo iti mana, iti saka na, ipurwak yu jirwar, tada iti panag, ngat itingipan. Ay tayo nakagayam kan kakabsat. Daytoy kakabsat. Napa Jesus kinawusan na tayo, iti parabor na. Inted na kada tayo ay tayo kakabsat, iti kinalintag na. Itilaan kidkidlawon tayo na kada tayo. Kiti iso dayjay panangikawus tayo, daytoy nga kinalintag na ay tayo kakabsat. Tapno iti kasta, magunod tayo, makadwa tayo, iso na iti fiesta, ken kasar panagpabuda, intuno umay iso na ito nga kapta. So nga dapat panawon, nga daytoy nga kinalintag na ket ikawus tayo ay ito nga kapsat. Anya nga di daytoy ay nga kapsat nga pagananay. Kita tayo man iti Apokalipsis 19, 6, ingana 8 ay ito nga kapsat. Kunana ditoy, ken nangeg ko tariwawa ti kasla umariwakwak, ken kasla ungor dagiti adu dandanom, ken iti kastala unay anapigsa gurrod, akong kunada, Alleluia, ti ari ti Apo Dios aman nakabili namin, agragrag-o tayo, ket agbibiba tayo, ket agdaydayaw to ken kuana tadimteng ti panagbuda ti kornero, ket ti asawaan na kasaganan. Ket naipay ken kuana iti panagkawusda ti lupot a nalapat, ken puraw nasileng ken natarnaw, ta ti lupot a nalapat a puraw isu dagiti aramid a nalinteg dagiti sasanto. Kita nyo ay na kapsat? Daytoy kapsat, daytoy ket ti awagad na nga apocalyptic banquet. We know kasar ay na kapsat. Ket nawis na third kakabsat, adda iti dakkel nga Buda nga intuno amin dagiti naisalakan. Ay na nakabsat ket adda iti panagpiestada kadwada ni Apo Jesus. Ket anya ti kawus kakabsat nga insuda takunana ditoy ay na nakabsat. Maysa lupot a nalapat ken puraw, nasileng ken natarnaw. Kunana ay na nakabsat. Ket anya daytoy, kunana ditoy ay na nakabsat, tatilupot a nalapat a puraw, iso dagiti aramid a nalinteg dagiti sa santo. Anya na ay na nakabsat. Kaya nasawen napatarnaw iti panagbiagda, babaen ay na nakabsat, iti kinalinteg na po Jesus. There it is spelled out for us, this marriage of the Lamb, Jesus Christ, to His bride, the church. She has put on the fine linen, which is defined as the righteous acts of the saints. It is all about our personal righteousness, good decisions made by the individual that put together a seamless life of godly character and good works. This requires repenting of sin, accepting the sacrifice of Christ to purge our sins, and receiving God's Holy Spirit
to enable us to live in obedience to God's laws. Nanyo nga ito nakabsat, napatarnaw. Kahit naboy sa ito nakabsat nga daytoy panangikawus tayo, iso da ito nakabsat panang pagtad tayo, panang pakawan tayo, tibasol tayo, panang ngawat tayo, da ito inaramid ni Kristo kada tayo, tapos niti kasta, malinisan iti basol tayo, ken panangawat tayo, iti Espiritu Santo ay nakabsat, nga iso tagnad kada tayo, kalpasan na dayta, magnatayo na sumurot ken kuana, babaen iti palagtungpal tayo, iti linteg na. Daytoy ay nakabsat, tapno iti kasta, mapatarnaw iti panagbiag tayo, ket may kawus tayo. Daytoy nga nalinteg, takunana daytoy nakabsat, daytoy nga puraw, isu iti aramid analinteg dagiti sa santo. Han nga gapu tapno may salakan da, aramid daytoy iti sa santo ay nakabsat, tanya, napatarnaw dan, gapu iti susurod da, iti kordero, nga napa Isus sa ito nakakabsat. Kaditatan, apay kakabsat, nga dayjay bisita, inpurwak, dayjay ruwar. May sala nga ito nakakabsat ti rason. A willful defiance to the king's order. Ganyan ito nakakabsat, sipapakinakam saan na asinurot dayjay imbaga iti ari. Ito nakabsat, kastamot kada tayo. No si papakinakam kakabsat nga idyan tayo, dayjay panangisalakan ni Apo Diyos kada tayo. Yerwar, at danto ti panagngarat-ngat itinipan. So panawon na ito nakabsat. At dapat iti gundaway tayo, nga ito titibiyag tayo kinapay Isus. At dapat iti gundaway, nga ikawus tayo, dahil kahit kinalintag na, awatan tayo na pa Isus akas mangisalakan tayo. Tanusan tayo awatan na pa Isus akas mangisalakan tayo, panungpalan na ito ng absat. May tapwag tayo ito, ruwar iti pistaan, ruwar iti Buddha, nga kunana, ay ito ng absat, at danto, dijay iti panagngarat-ngat, itingipan. Kaya dijay, tattao, asaan, anay, salakan. Ito nga kakabsat. Anya iti basit nga balakad. Ganang sira daytoy apangaring. Kunana iti nakabsat. Ta ado dagiti mayaban ngem basit dagiti mapili. Nya kunana kakabsat, ado dagiti mayaban ngem basit iti mapili. Imunang imbitasyon inebanda may kadua handang inawis. Handang may tanawis da. Yung may tinagabsat. The word chosen applies to those who not only receive a call but willingly choose to come, being sure they are dressed with the right garment and remain committed to the kingdom of God. Ay din nakabsat, dagijay napili. Ngay suday din nakabsat, iti pinili da, siraragsag da nga napan. Nagkawus da, iti nasayaat. Ken, inted da, iti puso da, iti pagarian, iti Diyos. Tanungin kita, anday din tanay din nakabsat, iti bagbaga da ito'y napa Isus. Anya iti kababalin dagiti paraseyo. Ay da nagabstat, ijay 22 versikulo 15. Idin napan dagiti paraseyo ket ninumuda no kasano iti panakabalinda kuma amang tilew kinkwana iti panagsauna. Kita niyo iti nagabstat. So ijay pailaan kada iti kung nagtatay Passion Week. Ijay pailaan iti nagabstat ket agkit kita dan iti gundaway nga pangikulbuan da ini Apo Isus. Kung kikitante kakabsata, ijay teksto itinayaban iti umuna nga awis kakabsat ti awis dagiti pangpangulo iti panawon na Apo Isus. Those who are in religious leadership. Ngem haan da kabsat kan kano. May kadua nga imbitasyon na iti nakabsat, naited kadagiti Hudyo. Ngam handalat ang kan kano,
The king's son is not worthy of a gift. The guests disapprove the royal invitation. Ganyan ay nakabsat. Yung muna kan may kadwa, the royal nga invitation of God, kat sanda nga ingkan kano. Iso nga, ay nakabsat dyan may katlo, na ited kadagiti hintel. Isoda kakabsat, dagiti imawat iti panakay sa lakas. Ay nakabsat, into nagpabuda, iti anak, iti ari. Ito nagpabuda na paisus kakabsat. Siguraduan tayo nga data ito ijay abuda. San lang nga kasjay no di kiti adanto pay ti kawas tayo. Kasano tayo na nagabsat nga mawatan dayjay kawas iti Buda. Kung nakabsat ni Mrs. White, iti Christ Subject Lesson, page 312. When we submit ourselves to Christ, the heart is united with His heart. The will is merged in His will. The mind becomes one with His mind. The thoughts are brought into captivity to Him. We live His life. This is what it means to be clothed with the garment of His righteousness. Ay ito nakabsat na lawag iti panangibaga ni Miss White. Ngano dayjay puso tayo ket may yataday jay puso iti Dios ay ito nakabsat. Dayjay pagayatan na, di panunot na, ket isumot iti panunot tayo ay nakabsat. Di karirik na tayo, ket karirik na ay nakabsat. Ket agbiag tayo, sigon di pagayatan na, dayjay ay ito nakabsat. Iti mangiladawan, anay kawus tayo, na di kinalintag ni Kristo. Ay ito nakabsat, asideg, nga pasama ken dayta, nga panagpabuda ni Apo Jesus. Kalikagom na, nga sagtunggal may sa kadatayo ket adadjay. Ta iti awis dayta nga Buda, nabayagan ka na ited. Iti damag ti panakaisalakan, nabayagan ka na ited kakabsat. Dayta ti awis ti panakaisalakan. Dayta ti awis iti Buda, dayta ebanghelyo na pa Jesus. Kadayta nga ebanghelyo ay nakabsat. Kalikagom tay kadi, nga waten iso na akas mangisalakan tayo. Palubusan tayo nga ikawus na kada tayo, iti kinalintag na tapno iti kasta, dayjay kinalintag ni Kristo, iso daytoy kakabsat iti bang parmek de bukod ti nga kinalintag, ket agtaeng kada tayo, iso na agkararag tayo. Nayat nga Dios, agyaman kami iti gundaway nga inadal mi dagiti sasaw. Agyaman kami iti kinalintag na puminga Isu Kristo, ket magunod mi daytoy. Ket dayjay awis iti pannakaisalakan nga isu ti damag iti ebanghelyo. Isu kadi iti naimposwan nga awatan mi. Agyaman kami iti panangdengeg mo iti kararag mi itinagan na po may Jesus. Amen. Amen kakabsat, amin tayo kuma. Let us all accept the invitation to that wedding feast kakabsat. I-accept tayo ni Kristo, itibiyag tayo, and God be with you.